Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis. Täna ma teen hapukapsast ja ma ostsin kaubandusest kapsaid. Lõikasin kapsapeid, siis lõikasin ta noaga pooleks. Siis saab noaga lõigata niimoodi peenikesed sellised viilud ja on olemas selline turul ja poodides müüda selline kapsariiv 2 teraga. Ja siis sellega niimoodi rahulikult lõikad risti kapsalehte ja saavad sellised, näete, sellised ribad. Nüüd ma panin siia peale, nullisin kaalu ära ja panen siia 2 kilo. Ja soola peaks panema siis 1 kilo kohta 15 grammi soola ja 10 grammi suhkrut. Kuna siia ma panen 2 kogust, siis siin on mul ka 2 korda rohkem soola. Siin on 30 grammi soola. Ma juba raputan siia soola natuke peale ja suhkrut ka. Nii, ja nüüd ma panen nii kaua jälle järgmise kihi. Ja panen jälle soola. Nii, ja siis jälle kapsast. Nii kaua, et saaks mul 2 kilo täis. Milline nõu teil on, segamist nõu? Nii palju panetegi siis seda kapsast. Ongi 2 kilo täis. Nii, võtan kaalu alt ära. Ja panen selle ülejäänud soola koguse siis nüüd siis peale. Ja suhkru ka. Siia võite panna tilli, õunu, jõhvikaid, kes mis tahab panna köömneid. Mina teen porgandit, ei soovitata panna. Et hapendada enne ära ja vahetult enne söömist või segada siis. Ja nüüd ma hakkan selliste kinnastega ja hakkan seda pigistama seda kapsast. Teen talle haiget selleks, et tuleks selle kapsal maht välja. Jõuliselt niimoodi pigistan. Varsti tuleb jõuluaeg, siis on jälle jõulukapsast vaja. Rudiseb. Noh, ta on juba märk ka tegelikult. Ja siis ma võtan sellise purgi. Kellel on 2-liitrine, 3-liitrine, see peaks olema 2-liitrine. Ja panen siia siis nüüd purki sisse selle kapsa kihiti ja siis pigistan ta kinni. Ja nii kaua pigistan, siin hakkab see maht tulema. Kohe märjaks läheb see kapsas. Kaupluses on valmis, kapsas on, noh, ma ei ütleks, et kallis, aga 2 euri kuskil, €80 kilo. Aga kapsas maksab ise, värske kapsas väga odavat ja kodus tehtud. See on, teil ei ole igav siis kodus, võtab midagi teha. Ja see on palju parem, kui hapendatud kapsas kaupluses. See krudiseb 2.–3. päeval on super hea. Ja kui see käärm lõpeb ära alla, siis tuleb viia ta jahedasse kohta, külmikusse või katame siin mingi riidega kinni, et sinna miski putukad sisse ei lähe, kärbsed. Näete. Nüüd juba, kui siin need vajuta, näete, mahla tuleb juba. Täiesti täis me ei pane, sest vedelik tuleb muidu välja. Kuskil nii kaelani, mitte silmini. Näiteks selline kaan, mis siia sisse läheb, või suuremat talrik või midagi alustas. Ja sellise peale siia vajutuseks ja siis mingisugune purk. No võt, ja siis paneb sellise raskuse peale. Nii. Ja siis katab mingisuguse rätikuga kinni. Sellise rätikuga kinni või marliga. Ja siis ta jääb seisma. Ühe ööpäeva, homme on ta juba krudiseb ja väga hea. Ja poest ta sellist kapsast ei saa. Turult te muidugi saate. Ja siis, kui see on juba 2. päeval, on juba väga hea, võite siis välja võtta, segada siis sinna juurde. Kes sibulat paneb juurde, kes paneb toiduõli juurde, porgandit, jõhvikaid
ja siis see on juba valmis, teeb salati juba, sööb väga hea, siis krudiseb väga hea. Tänane kapsatöö on siis valmis. Näete siin, kui ma nüüd vajutan. Näete, mahla on peal. Moosipurginad võib panna täispurgi raskuseks. Siin on ka, nüüd soojas on. Täna homme. Ja siis, kui mahl hakkab tagasi vajuma. Siis viime jahedasse.